Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no ces yog ib hnub uas ntuj los los nag thiab no no li ces peb los kuj mus ua tsis tau hauj lwm thiab. Ces kuv nyob tsev li no ces kuv kuj xav tias cia muab Vajtswv txoj lus los mus sib nyeem ua ke, sib tham Vajtswv txoj lus ua ke, ib tug txhawb ib tug zog, kom peb txoj kev ntseeg yuav loj hlob ntxiv. Kuv tsis tau yog ib tug uas paub paub qhia thiab, vim rau qhov kuv los kuj tsis tau kawm Vajtswv txoj lus ntau thiab, tiam sis tsuas yog nyeem nyeem xwb. Hnub no kuv yuav los mus tham txog zaj uas qhia hais tias yog vim li cas uas peb cov ntseeg pheej tsis muaj kev ntseeg, lossis tias yuav ua li cas uas peb txoj kev ntseeg thiaj li yuav loj hlob. Yog li ntawd, ua ntej uas peb yuav los mus sib tham txog zaj no no ces kuv thov muab ua ntej no peb yuav los saib Vajtswv txoj lus uas kuv npaj rau lub sij hawm no no ces peb los mus mloog kuv tham ib zaj lus piv txwv lossis ib zaj lus uas muaj ib tug xwb tau muab coj los mus qhia. Thaum kuv kawm tau zaj no kuv thiaj li pom tias ntshe nws yuav zoo li ntawd thiab tiag. Ces tus xwb ntawd nws qhia zaj lus piv txwv ntawd mas nws qhia li no hais tias, nws kuj yuav tsis yog ib zaj lus piv txwv thiab, tiam sis kuv tsuas nyeem hauv ntaub ntawv los mus xwb ces kuv muab ua lus piv txwv xwb rau peb sawv daws xwb, tiam sis qhov tseeb tiag mas tej zaum yog lawv cov xib hwb ces tej zaum lawv muaj tiag thiab. Ces zaj uas tus xwb no nws hais mas nws hais li no hais tias, lawv mus qhia txoj moo zoo txog rau ib lub teb chaws uas nyob rau sab teb chaws uas peb Nyab Laj no peb hu ua sab Tsau Au na. Ces yog sab teb chaws uas nyob rau ib sab teb chaws uas deb heev ntawm peb no ces tus xwb lawv mus qhia txog lub teb chaws ntawd no ces mus ntsib tau ib co neeg uas nyob rau hav zoov, ib co neeg uas nyob hav zoov ces lawv mus pom tau cov neeg no mas lawv pom tias cov neeg no khwv kawg nkaus li. Lawv yuav mus yos mus plob hav zoov mas lawv yuav tsum mus li uas peb hnub ke tej mas mam li mus txog qhov chaw uas lawv mus tua tsiaj coj los mus mas lawv tua tau mas lawv yuav tsum kwv los mus rau hauv lawv lub zos thiab mas lawv mam li tau coj los mus noj mus siv. Ho lawv yuav mus kiab mus khw mas lawv yuav mus li uas 10 kilomev li, lossis tias yuav mus, kuv nco tsis zoo lawm, lawv tias mus deb kawg nkaus li mas mam li mus yuav tau tsoj tau ntsev coj los rau yus tsev neeg siv. Mas lawv cov xwb no mus mas lawv hlub cov neeg no kawg nkaus li. Lawv thiaj li muab nyiaj coj mus pab cov neeg no. Lawv mus yuav tau ib lub tsheb uas yog ib lub tsheb uas zoo kawg nkaus thiab yog ib lub tsheb uas yuav thauj tau ntsa thiab thauj tau tib neeg thiab. Ces hauv lub tsheb ntawd ces nws muaj txaus txaus txhua yam li. Cov uas yuav tso yus saib video kuj muaj, mas cov uas yuav tso yus mloog nkauj xwb los muaj, mas yuav ua li cas los muaj tag nyob rau ntawd. Mas thaum muab tau lub tsheb no, coj tau lub tsheb no mus txog rau hauv lub zos ntawd mas nws mus hu tus tswv zos hauv lub zos ntawd tuaj mas muab cob rau tus tswv zos ntawd mas nws qhia tag huv tib si rau tus tswv zos ntawd. Qhia tag tib si rau tus tswv zos ntawd mas tus tswv zos ntawd zoo siab kawg nkaus li. Ces nws kuj nce mus rau hauv lub tsheb mas nws kuj mus muab tej yam uas hauv tso tej nkauj tej yam twg mas lawv mloog mas lawv nyiam kawg nkaus mas tej zej tej zog tuaj coob kawg nkaus tuaj mloog. Mas tus xib lawv rov qab los tsev lawm tau 10 xyoo, 10 xyoo mas mam li uas rov qab mus. Rov qab mus txog mas lub tsheb ntawd uas tseem nyob qhov qub chaw thiab tej uas ti ti ntawm tej cov log tsheb mas twb tuaj tuaj nroj lawm. Tiam sis nyob rau ntawm ib thaj tsam ze zog lub tsheb mas nws dub lug thiab ua muaj hmoov av tsuag tus tsi. Mas lawv saib los txog mas uas nim no cov neeg uas nyob hauv lub zos ntawd mas niaj hnub niaj hnub tuaj nyob ntawm lub tsheb ntawd mas tuaj mloog nkauj, tuaj saib video, tuaj dhia ua si, tuaj dhia hu nkauj ua tsuag tus tsi. Tiam sis qhov tseem ceeb mas lawv cov xib mas lawv tsis yog muab rau lawv mloog nkauj, tiam sis muab coj mus rau lawv tsav, coj mus thauj yam ub yam no coj los rau lawv lub zos, pab maj lub zos xwb. Tiam sis lawv tsis paub xyov yuav tsav lub tsheb no mus li cas ua ces lub tsheb no nws 10 xyoo lawm los nws tseem nyob nws qhov qub chaw, nws yeej tsis txav. Mas yog li ntawd los lawm mas peb, hnub no peb yuav los mus tham txog zaj uas hais tias yog vim li cas uas peb kev ntseeg thiaj theej tsis loj hlob, thiab peb yuav ua li cas uas peb thiaj li yuav muaj kev ntseeg loj hlob. Hnub no peb yuav los mus saib Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Vajtswv txoj lus phau ntawv Mathais uas tshooj 21, nqe 18 mus txog rau nqe uas 22 no, mas seb Vajtswv txoj lus yuav qhia li cas ua rau peb. Vajtswv txoj lus qhov ntawm no nws qhia li no: Hnub tom qab ntawd thaum kaj ntug Yexus rov los hauv nroog. Thaum nws tab tom taug kev los, nws tshaib plab, nws pom ib tsob ntoo cev nyob ntawm ntug kev, nws mus xyuas, nws tsis pom muaj txiv, nws tsis pom muaj txiv, tsuas pom muaj nplooj xwb. Nws hais rau tsob ntoo cev hais tias, Txij no mus koj yuav tsis tau txi ib zaug txiv li lawm. Tam sim ntawd tsob ntoo cev txawm qhuav kiag. Thaum cov thwj tim pom li ntawd, lawv xav tsis thoob, lawv sib nug hais tias, Ua cas tsob ntoo cev no qhuav sai ua luaj li ntawd? Yexus teb hais tias, Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, yog nej ntseeg tiag tiag, nej yuav, rov qab nyeem dua, yog nej ntseeg tiag tiag, nej yeej yuav ua tau ib yam li kuv ua no, kuv ua rau tsob ntoo cev no. Tsis yog li ntawd xwb, yog nej hais rau lub roob no hais tias, Koj cia li txav lawm nram dej hiav txwv, ces lub roob yeej yuav txav mus raws li nej hais. Yog nej ntseeg tiag, nej yeej yuav ua, nej yeej yuav tau raws li nej thov. Qhov ntawm no mas peb yuav los mus saib txog nqe uas Tswv Yexus hais tias lawv muaj kev ntseeg no. Mas Tswv Yexus teb hais tias, nqe 21 no mas nws teb li no tias, Kuv qhia tseeb rau nej hais tias yog nej ntseeg tiag tiag, nej yeej yuav ua tau ib yam li kuv ua rau tsob ntoo cev no. Tsis yog li ntawd xwb, yog nej hais rau lub roob no hais tias, Koj cia li txav lawm nram dej hiav txwv, ces lub roob yeej yuav txav mus raws li nej hais. Qhov ntawm no mas Vajtswv, Tswv Yexus muab yam uas peb pom tau tias yog yam nyuaj tshaj plaws uas muab coj los mus rau peb xav lawm. Nws tsis yog ib yam uas yooj yooj yim rau peb xav. Mas nws hais kiag txog lub uas roob, Muaj ntau tus mas peb kuj to taub tias hais li no mas yog hais txog dab xwb. Tiam sis txawm li cas los yog hais txog qhov twg los xij peem xwb, tab sis Vajtswv txoj lus muab kiag yam uas peb pom tau tias peb yeej ua tsis tau ib nyuag qhov coj los hais kiag rau peb tias peb yuav ua tau thiab. Yog li ntawd mas peb lub neej ntseeg peb yuav ua li cas ua ntau zaug mas tus ub tus no pheej hu xov tooj tus pem tus nrad tus xwb ub tus xwb no mas, tsis tas li ntawd los muaj ib co xib hwb mas lawv pheej ntxias cov pej xeem uas tsis tshua paub pes tsawg mas pheej hais kom hu xov tooj li ub li no mas lawv yuav thov Vajtswv pab thiab. Vim li cas mas txoj kev ntseeg no ho yuav mus yau ua luaj li ntawd, ho yuav mus me ua luaj li ntawd? Nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus phau ntawv uas Henplais, phau ntawv Henplais tshooj 5 nqe 11, nqe 12 mas nws hais li no hais tias, nim no twb tsim nyog nej ua tau cov qhia lwm tus lawm, tiam sis tseem yuav tsum muaj neeg muab Vajtswv zaj lub hauv paus los qhia nej dua. Twb tsim nyog nej noj tau zaub tau mov lawm, tiam sis nej tseem noj mis. Nqe 13 mas nws hais no tias, tus uas noj mis tus ntawd tseem yog me nyuam yaus, nws tsis tau paub hais tias zaj twg yog zaj twg tsis yog. Nqe 15 mas, nqe 14 mas nws hais li no, tiam sis tej zaub mov tsuas yog cov laus thiaj noj tau xwb, lawv twb xyaum los lawm, lawv thiaj paub hais tias yam twg phem yam twg zoo. Qhov no mas qhia tau tias tsim nyog peb yuav ua tus uas qhia lwm tus lawm, tiam sis peb tseem xij pheej yuav luag qhia peb xwb. Yog li no mas yog tias Vajtswv txoj lus qhia tias lub roob ntawd, kom peb txav lub roob ntawd mus los nws yeej yuav txav tau. Tab sis ua cas mas Vajtswv txoj lus me me xwb los peb tseem tsis to taub, nyob ntawm peb lub neej kiag los peb tseem tsis to taub, peb txoj kev ntseeg kiag los peb tseem tsis to taub, mas yog qhov no yog ib qho uas nyuaj tshaj plaws rau peb tus ntseeg. Peb tseem mus caum qab caum quav rau ub rau no mas thiaj li mas muaj tej uas sib tawg ua pab ua pawg ntau kawg nkaus li nyob rau hauv peb cov ntseeg niaj hnub nim no. Vim li cas? Vim rau qhov uas peb uas tsis muab siab los ntseeg xwb, peb tsuas lam tsawm qab tsawm quav xwb. Yog li ntawd mas peb yuav ua li cas mas mus tau uas raws li Vajtswv txoj lus qhia thiab peb yuav ua li cas ua tau peb lub neej uas raws li Vajtswv lub siab nyiam? Nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus uas phau ntawv Mathais tshooj 21 nqe, tshooj 7 nqe 21 mus rau nqe 22 mas nws qhia tias tsuas yog tus uas ua raws li Vajtswv lub siab nyiam xwb mas thiaj li yuav los ua tau Vajtswv haiv neeg. Yog li ntawd yog yus tsis txawj ua raws li Vajtswv lub siab nyiam ne, yus yuav ua li cas ua los ua tau Vajtswv haiv neeg? Yog li ntawd mas peb yuav ua li cas ua? Nyob rau ntawm phau ntawv Mathais tshooj 26 nqe 41, Malakaus tshooj 14 nqe 38, Lukas tshooj 21 nqe 46, nws qhia tias yuav tsum yoo dab ntub. Nyob rau ntawm phau ntawv Mathais mas nws qhia li no tias nej yuav tsum yoo dab ntub thiab thov Vajtswv pab, dab ntxwg nyoog thiaj ntxias tsis tau nej. Lub siab kub lug tiam sis cev nqaij daim tawv qaug zog si. Nws hais li ntawd los li mas qhov no peb los caum uas lub ntiaj teb no xwb, vim peb lub neej uas tsis muaj kev ntseeg, vim peb lub neej uas tsis loj hlob. Tej zaum koj tus uas mloog mas koj yuav hais li no hais tias yus nyuam qhuav ntseeg xwb yus tsis tau hlob, yus tseem yog me nyuam yaus. Rau qhov Vajtswv txoj lus tias yus tseem noj mis xwb ces yus tseem yog me nyuam yaus. Tej zaum koj xav li ntawd mas koj xav yog ntawm koj thiab. Kuv qhia koj txoj kev xav uas no rau koj paub. Txoj kev xav uas no mas yog ib tug me nyuam mas luag tias thaum no koj los ntseeg ces koj yog ib tug me nyuam hauv tsev neeg ntseeg ntawd, koj nyuam qhuav yug kiag los ntawd. Yog li ntawd ces koj yuav los yug kiag rau hauv Vajtswv tsev neeg, ces koj yog ib tug me nyuam mos liab xwb. Ib tug me nyuam mos liab yuav siv npaum li cas sij hawm thiaj loj hlob? Ib tug me nyuam mos liab mas siv li uas Luag hu ua tsawg tsawg kawg nkaus mas uas 24 lub hlis. Luag hu ua ob xyoos, ob xyoos mas luag thiaj li muab cais tau mis. Ob xyoos ntawd mas luag tseem pub mis rau noj xwb. Yuav thaum dhau ob xyoos lawm no mas mam li yuav pub zaub pub mov xyaum noj tej kua dis tej xwb. Dua li mas nws yuav loj hlob yuav ua tau tus Hmoob laus no mas nws yuav tsum mus xws li uas 6 xyoo mus mas nws mam li pib kawm ntawv, pib mus kawm ntawv zuj zus. Kawm ntawv mus txog kom tag rau li uas 17 18 xyoo hov mas mam li kawm ntawv tag. Mas yuav mus uas nto li uas 20 xyoo rov rau saud mas mam li pib ua ib tug hluas mus ua ib tug Hmoob laus tau. Koj saib mas yog sij hawm mus ntev npaum li no mas nws yog ib lub sij hawm uas ntev kawg nkaus mas koj tias yus nyuam qhuav ntseeg tau ob peb xyoos xwb yus tseem yog me nyuam yaus xwb. Ua li no koj puas xav li ntawd puas yog los tsis yog? Nco ntsoov hais tias uas kev loj hlob uas nyob ntawm koj thiab ntawm kuv mas nws yuav mus li ntawd, tiam sis kev loj hlob los ntawm kev ntseeg nws tsis mus li ntawd. Nws yeej tsis mus li ntawd ib zaug li. Kev loj hlob tsis yog noj mov, kev loj hlob los ntawm kev ntseeg tsis yog noj mov es yuav hlob. Yog li hov ces nim no peb txoj kev ntseeg no yuav tsis muaj li, rau qhov uas nim no xwb Pov Lauj nws tsis hlob lawm. Xwb Pov Lauj nws tsis hlob lawm, nws twb laus lawm, nws twb yog ib tug tub rog uas yog ib tug txawj ntse tshaj plaws, nws twb yog ib tug kawm tiav, nws twb yog ib tug tub rog uas ua thawj tub rog nyob rau hauv cov neeg Loos ntawd. Yog ib tug uas pab cov neeg Loos ua hauj lwm rau cov Falixais, nws yog ib tug uas twb kawm tiav Vajtswv txoj lus thiab, mas nws tseem tsis tau tau yug no na. Nws yug cev nqaij daim tawv mas yug lawm, tiam sis yog qhov yug los rau hauv Vajtswv tsev neeg mas tsis tau yug. Mas thaum nws mus tsim txom cov ntseeg, nws mus tawm tsam cov ntseeg Yexus no mas, thaum hov mas nws mam li yug, nws mus ntsib Tswv Yexus tom kev nws mam li yug xwb. Yog hais li ntawd mas xwb Pov Lauj kuj yuav tsis txawj hlob lawm, rau qhov nws twb laus lawm na, nws ib tug neeg laus koj puas paub tias nws yuav cas hlob tau, hlob tsis tau lawm. Tiam sis nws qhov nws hlob uas tuaj ntawm kev ntseeg yog hlob tuaj ntawm uas Vajtswv txoj lus, hlob tuaj ntawm uas qhov kev paub Vajtswv, hlob tuaj mus sab ntsuj plig lawm. Mas nws tsis yog tias yuav tos 20 xyoo ntxiv tom qab es nws mam li ua lawm. Thaum uas peb mus saib mas Vajtswv txoj lus qhia mas thaum uas xwb Pov Lauj mus txog rau tom lub nroog Damaxes xwb mas, uas nws mus thov Vajtswv tod tag mas tus Ananias tuaj thov Vajtswv pab nws tag thiab ces tsis ntev ntawd xwb ces nws twb mus pe hawm Vajtswv ces nws mus hauv txog hauv tsev pe hawm Vajtswv ces nws twb sawv qhia luag lawm. Es thaum uas nws qhia luag lawm hov ces cov neeg uas nyob rau hauv tias, Ub, tus no yog tus uas yuav tuaj ntes peb ntag, ua cas nws tuaj txog no nws cia li tsis ntes peb, nws cia li tuaj qhia zaj uas peb ntseeg lawm thiab. Yog li ntawd los li mas ua li cas? Qhov no yog tim ob twg? Peb ua ib tug ntseeg uas peb ntseeg uas nim no 10 xyoo, 15 xyoo, 20 xyoo lawm. Tseeb tiag tus kwv tij, koj yog ib tug ntseeg thiab, tiam sis koj nco ntsoov hais tias thaum luag tias peb nthuav Vajtswv txoj lus peb yuav nyeem ua ke. Peb nthuav Vajtswv txoj lus peb yuav nyeem ua ke tias nthuav phau ntawv uas nim no Efexaus no ces yus nthuav no na. Efexaus mas raws li kuv paub mas nws nyob rau sab no na. Tiam sis thaum luag hais no ces nws mus nthuav, nthuav ces nws nthuav li no. Nthuav mas pib nthuav tom no tuaj. Nthuav no mas nws pheej nthuav, pheej nthuav zuj zus no xwb, zuj zus no xwb, nthuav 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 no mas. nws mam li nthuav zuj zus zuj zus no txog tom no tsis pom mas rov qab los, rov qab los nrhiav tom no dua thiab. Rau qhov nws yeej tsis paub Vajtswv txoj lus nyob qhov twg. Ntseeg 10 xyoo, 15 xyoo, 20 xyoo lawm los tseem tsis tau paub xyov Vajtswv txoj lus nyob qhov twg. Yog li ntawd yus txoj kev ntseeg yuav ua cas loj hlob tau? Yus yuav ua cas muaj peev xwm yuav mus cawm tau cov neeg uas tsis tau paub Vajtswv? Muaj ib zaug kuv mus txog rau ib tug phooj ywg, mas muaj ib tug phooj ywg mas lawv muaj ib tsev neeg mus nrog nws nyob no ces mus txog no ces lawv muaj ib cov kwv tij phooj ywg uas lawv nyob rau ib qho, nyob rau lwm lub zos no ces lawv tuaj ces lawv txhob txwm tuaj qhia tus neeg uas cov niam txiv tub uas mus nrog tsev neeg ntawd nyob no na. Ces lawv mus ces lawv kuj nqa hnab tej thiab tiam sis lawv kuj tsis thau Vajtswv txoj lus coj los tuav no na. Ces tsev neeg ntawd hais tias thaum uas tham tham txog tog ces lawv rov qab lawm, vim rau qhov muaj ib tug tuaj tab kaum lawv no ces tham tham txog tog ces lawv rov qab lawm na. Lawv rov qab mus ces tsev neeg ntawd lawv thiaj li sib tham li no hais tias, cov neeg ko mus ua teb mus ua teb twb tsis nqa ntaj, twb tsis nqa npaj cuab yeej li. Hais ntaj mas yog Vajtswv txoj lus. Twb tsis npaj cuab yeej li yuav cas mus ua tau. Ho hmo tom qab ces muaj ib co tuaj ces lawv nqa Vajtswv txoj lus, nqa Vajtswv txoj lus thiab nqa qau nkauj huv tib si thiab, lawv mam li tuaj ces mam li tuaj coj tsev neeg ntawd ntseeg. Tej yam uas zoo li no peb ntau zaug peb xav tias ntshe peb yuav tsum nqa phau li no coj mus ua qhia luag mas luag thiaj li yuav ntseeg, rau qhov peb xav tias txoj kev ntseeg nyob rau hauv no xwb. Yog li ntawd mas peb txoj kev ntseeg yog tias peb muaj npaum li ntawd xwb no ces yog peb tsis nqa phau no ces ntshe peb yuav tsis ntseeg. Txawm li cas los yog koj yog ib tug ntseeg lawm no ces koj kuj yuav nquag kawm rau phau no thiab. Tsis yog kuv hais li ntawd mas tsis yog yuav tsis yuav phau no, tiam sis qhov ib uas peb yuav muaj kev ntseeg ua ntej yog phau no. Tiam sis qhov uas peb tab tom tham ua ntej ntawd mas yog qhov hais tias yog thaum yus tawm rau sab nraud yus tsis muaj phau no lawm los yus tseem ua tau li phau no. Yus tseem ua tau li phau Vaj Lug Kub no no ces qhov no yog nyob hauv tsev yus niaj hnub saib lawm ntag. Es yus tawm rau nraud ces yus yeej paub lawm. Yus yog ib tug neeg uas yus paub tias Vajtswv txoj lus qhia li cas lawm no ces yus khaws tau rau hauv yus lub siab ces yus tawm rau nraud los yus muaj, yus tsis nqa los yus muaj lawm. Tiam sis yog qhov ib ntawm no yus twb tsis ua nyeem Vajtswv txoj lus ne, yus yuav cas ua paub tias yus kev ntseeg nyob rau ntu twg? Yog li ntawd mas zaum no peb yuav los mus saib txog uas nim no peb yam uas tseem ceeb uas yuav pab tau peb kev ntseeg, yuav pab tau peb kev ntseeg. Vim qhov uas peb tsis npaj rau peb lub neej no mas yog qhov uas peb ntseeg ntev los lawm tiam sis peb pheej tsis muaj kev ntseeg li, pheej tsis muaj kev ntseeg li. Feem ntau mas yog kuv ua tib zoo saib mas feem ntau mas txhua txhua tus pheej ywg rau txoj kev nyuaj siab nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Raws li Vajtswv txoj lus qhia mas nyob rau ntawm phau ntawv Mathais nws qhia tias peb yog lub teeb uas ci rau neeg ntiaj teb pom kev, peb yog cov ntsev uas lag neeg ntiaj teb. Twb yog vim li no mas tsim nyog peb twb yog tus uas yuav mus tiv thaiv cov neeg uas muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, muaj kev teeb meem li ub li no lawm ntag. Ua lub teeb ci rau lawv pom kev thaum lawv twm kev, lawv muaj kev nyuaj siab, lawv yuav muaj kev kaj siab tshwm tuaj lawm ntag. Tiam sis peb tseem mus ywg, tseem muab peb tej kev nyuaj siab tshaj tawm rau luag txhua leej txhua tus pom thiab paub thiab hnov. Tsis tas li ntawd xwb, muaj feem coob mas muaj tej txwj tej nkawm tseem muab lawv tej kev nyuaj siab los mus sib cav sib ceg rau saum ntiaj teb hnov thiab. Yog li ntawd mas peb yuav ua li cas ua peb lub neej thiaj li yuav loj hlob tau los ntawm sab kev ntseeg thiab peb thiaj li yuav ua tau lub teeb uas ci rau lwm tus pom kev? Vim qhov uas peb tsis nyeem Vajtswv txoj lus mas ib, qhov uas peb tsis thov Tswv mas ob, qhov uas peb tsis muaj kev hu nkauj qhuas Vajtswv mas peb. Peb qhov no mas yog peb qhov tseem ceeb uas tus ntseeg lawm yuav tsum muaj. Es Vajtswv txoj lus qhia nyob rau ntawm uas phau ntawv Lukas tshooj 21 uas nqe 36 mas nws qhia tias nej yuav tsum ceev faj zov tos niaj hnub thov Vajtswv pab kom nej nyiaj tau dhau ib puas tsav yam xwm uas yuav muaj los ntawd, thiab mus sawv tau ntawm Neeg Leej Tub lub xub ntiag. Twb yog vim li no mas yog peb tsis niaj hnub thov Vajtswv, tsis niaj hnub uas zov tos, tsis niaj hnub ua siab ntev no ces peb yuav ua cas nyiaj tau ib puas tsav yam xwm uas yuav muaj los ntawd? Hais txhais tau tias ib puas tsav yam xwm txheej, tej kev nyuaj siab ntxhov plawv, tej kev teeb meem, kev lug siab lug qe, tej kev uas tshwm sim teeb meem ntau yam ntau tsav yam nkaus li niaj hnub nim no tej kev mob kev nkeeg uas neeg ntiaj teb ntshai kawg nkaus li lawm. Peb yuav ua li cas nyiaj tau cov no yog peb tsis muaj Vajtswv na? Yog li ntawd mas yog thaum peb paub li no lawm mas peb yuav tsum ua peb teg hauj lwm uas kuv twb hais no. Ib, nyeem Vajtswv txoj lus. Ob, thov Vajtswv. Peb, hu nkauj qhuas Vajtswv. Peb qhov no yog peb yam hauj lwm tseem ceeb kawg nkaus hauv tus neeg yuav tsum muaj. Ib tug ntseeg Yexus mas yuav tsum muaj peb yam no tseem ceeb hauv nws tus kheej. Yog li ntawd mas kuv muab ib qho tuav piv coj los rau peb ua kawm rau thaum kawg no. Peb qhov ntawd mas nws zoo li no. Ib yog uas nim no kev ntseeg, ob yog lub hwj chim, peb yog tej uas peb yuav tau txais. Kev ntseeg piv txog ib tug ciav dej, piv txog ib tug ciav dej. Hwj chim yog piv txog nim no cov dej. Txhua yam uas peb yuav tau txais yog tej uas yog peb zes liaj lossis yog peb lub pag ntseg lossis peb cov dej uas peb coj los mus ua zaub ua mov noj, coj los mus siv ntxuav tes ntxuav taw, cov no yog cov uas peb yuav tau txais. Koj txoj kev ntseeg nws zoo li tus roj hmab uas nws tua dej. Yog koj tus roj hmab no yog to lawm lossis yog nplas lawm, yog koj tsis kho no, koj tsis kho no mas qhia rau koj paub tias koj cov dej yeej los tsis txog koj tsev, los tsis txog ib zaug. Mas ua ntej peb yuav txais tau cov dej los mas peb yuav tsum kho peb tus roj hmab. Tus roj hmab no kuv twb qhia tag tias yog kev ntseeg, yog kev ntseeg. Tus roj hmab no yog nws to lawm mas koj cov dej yuav los tsis txog. Mas kuv qhia piv hauv kuv tsev neeg rau koj tus uas tuaj mloog ua tib zoo saib seb nws zoo li cas. Thaum ntej kuv muaj uas vaj muaj tsev tiam sis kuv tsis muaj uas tus dej uas tuam los rau ntawm tsev, ces kuv mus cug luag li xwb. Kuv mus cug luag li dej coj los haus xwb ces ib hnub hnub hmo hmo ces yus yuav tsum tau nqa lub taub coj mus cug luag tus dej coj nqa los yus siv haus thiab ua zaub ua mov noj txhua hnub txhua hmo. Tom qab uas kuv pom tias ua li ho nws khwv heev rau yus lawm, yog li ntawd kuv thiaj li ua ib siab mus yuav tus roj hmab, yuav tau tus roj hmab los ces tuam tau dej los, mas kuv coj tus dej coj los siv mas tus dej no ho tshaj lawm thiab. Tus dej no ho tshaj lawm, Mas yog li ntawd mas ua nim no kuv thiaj li uas mus muab khawb ib lub pas ntses, khawb ib lub pas ntses mas khawb tau lub pas ntses no mas dej tseem txaus kuv siv ua noj ua haus, ntxuav cev da dej rau yus ib ce yus tsev neeg, tsaug zaub ua zaub ua mov noj txhua yam txhua tsav txaus thiab tseem tau lub pas ntses tseem tshaj thiab. Yog li kuv thiaj rov qab tias yog mas qheb ob zeg liaj ntxiv thiab, khawb tau ob yav liaj ntxiv thiab, nws kuj txaus thiab. Nws ua li hos. Tab sis zoo li cas, muaj ib hnub kuv tsis nyob tsev lawm, ib hnub kuv tsis nyob tsev lawm ces tshuav kuv poj niam nyob tsev xwb ces kuv los txog tsev ces ua lub pas ntses qhuav txog ntsab. Ces kuv tias ua cas koj ho tsis mus tso dej los rau hauv tsev? Kuv tso na, ua cas xwb pheej tsis mus tom uas lub pas ntses na, rau qhov ntawm qhov uas tsev nyob los li mas qes, ho tom lub pas ntses mas nyob siab ntawm lub tsev lawm. Yog li ntawd los li mas yus tso hauv ntawm qhov chaw qes mas los, tiam sis qhov chaw siab mas nws mus tsis txog, vim rau qhov tus ciav dej no nws nplam tom uas yuav luag txog lub hauv paus dej, mas nws nplam mas nws tsuas yog sib twb no xwb, sib twb no xwb mas nws tsis nkag rau hauv lawm, tab sis mas nws sib twb no xwb mas dej los pem los mas nws ya tau nkag rau lub qhov uas sab ntshav, tab sis yog yuav mus rau theem siab zog uas hnyav zog mas nws los tsis tau lawm. Ces thov ces dej mus tsis txog tom lub pas ntses. Mas peb txoj kev ntseeg nws kuj zoo li hos. Peb tseem ntseeg zoo zoo tiag tab sis mas lub hwj chim ntawd nws tsis tuaj. Qhov uas Tswv Yexus tias nej yuav hais tau rau lub roob no kom nws txav mus puag ntsam hiav txwv los yeej tau li. Qhov ntawd yog tuaj ntawm Vajtswv lub hwj chim tuaj. Yog peb lub hwj chim uas tuaj ntawm Vajtswv tuaj rau ntawm peb poob lawm no ces peb txoj kev ntseeg uas tu ncua lawm. Yus tu ncua, yus qaug rau lub ntiaj teb no, yus qaug rau kev noj kev haus, yus qaug rau kev phooj kev ywg, qaug rau ntau yam ntau tsav es yus twb tsis muaj sij hawm los nyeem Vajtswv txoj lus, yus twb tsis muaj sij hawm los mus thov Tswv ib nyuag pliag, tej zaum yus los mus pw saum txaj yus twb tsis nco ua Vajtswv tsaug ib nyuag qhov lawm. Tej zaum yus ua Vajtswv tsaug thaum yus yuav los pw ntawd xwb no yus tseem hais tias yus thov Tswv thiab. Mas kuv pom muaj coob tus mas nws siv kev ntseeg li no na, siv kev ntseeg tias ib hnub mas yus thov Vajtswv tsib zaug. Raws li Vajtswv txoj lus mas Vajtswv txoj lus mas hais tias ua Vajtswv tsaug xya zaug no ib hnub. Tiam sis peb cov ntseeg mas muaj feem coob mas hais tias thov Tswv tsib zaug ib hnub. Tsib zaug mas yog thaum twg? Thaum sawv ntxov, thaum yus sawv saum txaj mas yus thov Tswv ib zaug. Thaum yus los ua tshais noj los mas yus tau pluag tshais mas yus thov Tswv ib zaug mas ob zaug lawm. Thaum tav su mas yus tau pluag su noj mas yus thov Tswv ib zaug thiab mas peb. Thaum rov qab tsaus ntuj yus rov qab los noj hmo mas yus rov qab thov Tswv plaub zaug. Thaum uas yus mus pw lawm mas yus rov qab thov Tswv ib zaug mas tsib zaug ib hnub. Tiam sis ntawm kuv tus kheej mas kuv muab suav tsib zaug no mas yog tsib zaug uas ua Vajtswv tsaug xwb, tsis tau yog thov Tswv. Yog tias muaj li no lawm xwb ces txhais tau tias yeej tsis tau thov Tswv, yeej tsis tau thov Tswv. Tiam sis yog yus ntxab kiag qee lub sij hawm thaum uas yus los mus pw lossis yus yuav sawv lossis yus ua hauj lwm ntawd ib lub sij hawm coj los mus thov Tswv ces nws kuj yog thov Tswv. Tiam sis yog peb tsuas yog ua tsaug qhov me me tias ua Vajtswv tsaug koj tsom kwm kuv pw ib hmo pom kev kuv tau sawv, qhov no tsis tau yog thov Tswv. Tiam sis kuv paub tias feem coob mas nws twb tsis nco ua Vajtswv tsaug qhov ntawm no, nws twb tsis hais tias thov Tswv. Yog li ntawd mas nws kev ntseeg yuav ua cas loj hlob? Kev ntseeg yuav ua cas loj hlob tau? Tsis hlob ib zaug li, tsis hlob ib zaug li. Mas yus tsis los tig los mus kho yus cov tsoj hmab no, yus tsis kho yus cov tsoj hmab no, yus cia yus cov tsoj hmab no plam tag lawm. Mas kuv qhia rau koj paub, qhia rau koj paub thaum uas yus tsis muaj txoj hmab tuam dej, yus mus kwv dej tom luag le txiav dej coj los xwb mas zoo li cas? Zoo li cas ua? Cov ntawd yog dab tsi koj puas to taub? Koj los ua tib zoo los xav qhov no seb. Thaum yus muaj mob ces yus tias, xib fwb, kuv mob mob heev lawm, koj thov Vajtswv pab rau kuv. Ib zaug mus kwv ib zaug dej ces ua ib zaug li hov. Yus muaj mob hlo me ntsis ces, txwj laug, puas muaj tshuaj thiab? Tsis tau ces saib seb qaib puas hlob, saib seb yus nyiaj nab tsho li cas ua, ces kav tsij mus yuav tshuaj xwb. Cov no los, cov uas yus mus nqa dej tom zos los xwb mas yog cov no ne. Nyob rau sab kev ntseeg mas yog cov no. Ces thaum no yus qaug rau lub ntiaj teb no ces luag tias koj tus mob no mas yuav tsum coj mus kwv tshuaj no ces kav tsij tseem ceev mus tam sim ntag. Tiam sis Vajtswv mas nyob kiag ntawm koj xub ntiag los koj tsis quav ntsej li ntag. Kuv nco muaj ib zaug, muaj ib zaug kuv tus me nyuam mob ib zaug ces kuv muab xav tsis muaj lawm. Nws mob mob ces kuv kuj tsis hu leej twg, kuv tsis qhia rau leej twg hlo li lawm. Kuv thov Tswv pab xwb, thov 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 Tswv pab ces thaum uas kuv saib nws twb tsis zoo neeg, tsuas yog tseem ua pa xwb, tseem ua pa tiam sis lub ntsej muag nws twb dawb lawm, qhov muag ces nws twb qe tsis tau lawm. Ces thaum ces kuv xav tias yog kuv tsis hu rau cov lwm tus paub los ntshe lawv yuav tu siab rau yus tias ua cas thaum zoo li no nej ho tsis hais peb paub li. Ces kuv thiaj li hais rau ib tug xwb tias kuv tus me nyuam no nkees nkees li, koj tuaj tau no ces koj tuaj saib. Ces tus xwb tej tuaj ces nws thov Vajtswv pab rau ces tau ob hnub tom ntej xwb zoo. Thov Vajtswv pab tag ces hnub tom qab ces tawv ncauj liab liab tuaj, tsis ntev tom qab no ces nws rov qab noj mis. Txhua yam los ntawm peb kev ntseeg xwb. Nws tsis mus, ntawm kuv tus me nyuam nws tsis mus poob dej tshuaj dab tsi. Ho muaj ib zaug uas yog tsaib no thaum 2019 no, thaum lub caij uas 6 7 hli uas muaj ntuj nag hov, ces kuv mus ua ib qho hauj lwm, kuv mus xyuas cov ntseeg lawm ces thaum kuv yuav mus no ces kuv hais li no tias lub ntuj yuav tsum tsis tau los nag no li. Kuv yuav tsum mus qhov hauj lwm no tag mas kuv rov qab los txog tsev mas mam li yuav los nag xwb. Ces thaum kuv mus ua txoj hauj lwm ntawd los ces kuv rov qab los txog tsev ces uas ntuj kuj tsis tau los nag thiab. Ces muaj ib tug tub nws tus ntxhais tau tag sim neej, ces thaum ces kuv thiaj li los txog tsev ces kuv ncaj nraim mus rau ntawm tus ntxhais uas tag sim neej hov lawm. Ces thaum peb mus nyob tau ib hmo rau ntawm hov, ces thaum peb muab tus me nyuam ntawd zais tas ces peb rov qab los, peb rov qab los txog ib ntu kev ces kuv lub tsheb txoj hlua xib hov txawm nplam thiab. Tab sis thaum ntawd mas ntuj tab tom dub nciab mas xob tab tom quaj mas cua nrov fwv ntawm kuv nraub qaum. Mas thaum ntawd mas nws ua li cas? Thaum ntawd los lawm mas muaj ib lub suab hais no rau kuv tias, zaum no mas koj mas mag xwb lauj, zaum no mas koj mas khiav tsis dim xwb lauj. Mas kuv saib los pem npoo roob mas huab mas dub nciab pem mas yeej yog nag mas twb poob ib lub ib lub los ntub kuv mas cua mas nrov fwv mas ntshai tsis ntshai li tiag. Thaum mas tseem muaj lub suab hov hais tuaj kuv ntshai kawg nkaus li thiab. Tiam sis kuv nco dheev tias tsis yog, kuv sawv tsees saib los kuv tias tsis tau, yeej yuav tsis tsum los nag rau kuv ntub kuv ib zaug li, kuv yuav tsum mus txog tsev xwb. Ces thaum kuv muab kuv lub tsheb hle tag lawm ces hle txoj xib coj los saib tag ces txoj xib no nws nplam lawm, ces yuav tsum yuav dua ib lub coj hloov no ces kuv thiaj li hu xov tooj rau kuv tus tub nws yuav los qab no ces nws yuav tau los ces los txog ces kuj tsis hum li, ces kuv lam muab dhos rau, muab dhos txoj qub xwb ces kuj los tau txog tsev. Los txog tsev ces ntuj mam los tag thiab. Tej yam uas zoo li no yog tej yam uas tuaj ntawm Vajtswv tuaj, yog kev ntseeg tuaj ntawm Vajtswv tuaj, nws tsis yog peb lub peev xwm ib zaug los li. Mas tej yam me me xwb, tej yam ntawd twb tsis tau hais txog yam uas Tswv Yexus tias lub roob thiab. Yog peb to taub tias lub roob ntawd yog dab no ces nws kuj yog cov teeb meem uas tuaj hem yus, cov hais yus, hem hem yus cov ho yog dab thiab. Ces nws kuj txhais tau tias yus ua tau tej ntawd khiav tawm mus xwb. Tiam sis Tswv Yexus muab lub roob no coj los piv mas yog lub roob yam uas loj tshaj plaws peb ua tsis tau li thiab, tiam sis Tswv Yexus tias yuav ua tau thiab. Yog li ntawd mas qhov uas peb yuav tau txais lub hwj chim mas yog cov dej uas peb tuam peb tus txoj hmab los. Peb tuam peb tus txoj hmab los mas tus txoj hmab ntawd peb yuav tsum ua rau kom tus txoj hmab ntawd tsuaj npaum li cas ua. Peb noj Vajtswv txoj lus no kom txaus. Peb noj Vajtswv txoj lus no kom txaus, peb yuav tau txais lub hwj chim yog li cas? Kuv hnov ib tug xwb qhia li no tias, nej tsis tau tsum dua, nej tsis tau tsum dua uas tso tsis tau quav xwb. Tom qab uas kuv los mus paub cov no lawm kuv thiaj to taub qhov tus xwb ntawd hais seb yog li cas. Seb yog li cas mas yus thiaj li muaj tau qhov tias tso tsis tau quav mas yog li cas. Yog koj tus uas tuaj saib txog qhov ntawm no lawm no ces yog koj tsis to taub no ces koj sau ntawv tuaj es kuv mam li qhia rau koj seb yog vim li cas thiaj hais tias tso tsis tau quav yog li cas. Mus rau ntxiv uas qhov peb yuav tau txais koob hmoov, mas kuv twb tham tag lawm tias tau tej yam uas yus twb pom dua, tau tej yam yus twb kov yeej dua lawm. Thaum uas yus tus txoj hmab los ces yus khov kho ces yus cov dej los tsis tu ces yus siv ywj siab yus ua zaub ua mov yus ua txhua yam nyob rau hauv yus lub tsev neeg, yus tej pas ntses yus tej liaj los yus yeej tau siv. Yog yus tsis muaj dej los ces yus tus txoj hmab nyob qhuav xwb ces yus ua tsis tau tej ntawd na. Ib lub pas ntses yog koj tsis muaj dej los nyob rau hauv yeej tsis muaj dej tau ib zaug li. Yog li ntawd ces thaum uas koj tau tus dej ntawd los ces koj thiaj li tau txais tej koob hmoov uas yuav zoo nyob rau koj lub neej. Cov dej ntawd piv txog Vajtswv lub hwj chim xwb. Koj txoj kev ntseeg nws zoo li hov. Koj txoj kev ntseeg koj tsis muaj cov dej ntawd uas yog Vajtswv lub hwj chim ntawd los nyob rau koj lub neej, ces koj ua tsis tau koj lub neej uas mus raws li Vajtswv lub siab nyiam, thiab koj yuav mus tsis txog Vajtswv lub hom phiaj uas Vajtswv npaj rau koj. Yog li ntawd, uas qhov ntawm no nws tsuas yog ib qho me me uas Vajtswv txoj lus qhia rau koj thiab qhia rau kuv peb. Tej zaum kuv tau txais qee yam lawm los ntawm kev ntseeg, tiam sis tshuav koj tus kheej ne, koj puas muaj? Qhov no mas qhia rau koj tias koj yeej yuav muaj xwb. Tej zaum koj yuav hais tias tsis yog, Vajtswv txoj lus yeej qhia tias muaj ib txhia muaj kev ntseeg, muaj ib txhia tsis muaj kev ntseeg no ne. Qhov ntawd tsis tau yog hais tias Vajtswv pub ib tug muaj ib tug tsis muaj. Thaum Tswv Yexus los theej lub txhoj saum tus ntoo khaub lig nws kov yeej lawm, nws pub lub hwj chim no rau nws tib leeg xwb. Nws tsis pub rau leej twg hlo li. Yog li ntawd koj puas xav tau lub hwj chim ntawd? Es Tswv Yexus puas pub rau koj thiab rau kuv? Kuv qhia rau koj hais tias pub ne, pub rau kuv. Koj puas xav tau? Yog vim li cas kuv thiaj pub? Yog koj paub, yog koj paub tias koj yog leej twg, koj paub tias kuv tus no yog leej twg ne, kuv tus no yog Tswv Yexus li tes li taw, kuv tus no yog Tswv Yexus lub cev. Yog Tswv Yexus li tes li taw es nws tseem swb ib puas tsav yam uas nyob hauv lub ntiaj teb no ces nws yeej tsis yog Tswv Yexus li tes li taw, yeej tsis yog Tswv Yexus lub cev li los. Vajtswv txoj lus qhia li cas? Nyob rau ntawm 1 Kauleethaus tshooj 12 nqe 27 nws qhia tias, nej puav leej yog nws li tes nws li taw, nej sawv daws koom nws lub cev na. Yog li ntawd mas, yog koj los to taub thiab koj los paub tias koj yog Tswv Yexus li tes li taw, yog Tswv Yexus li tes li taw thiab yog nws lub cev no mas, txhua yam ntawd muaj hwj chim. Txhua yam ntawd muaj hwj chim, yeej tsis muaj ib yam uas Tswv Yexus tsim los Tswv Yexus yuav kov tsis yeej. Kaulauxais tshooj 2 nqe 15 nws qhia meej tias Tswv Yexus kov yeej saum tus ntoo khaub lig thiab Tswv Yexus ntes ib puas tsav yam uas nws kov yeej ntawd cab coj los rau sawv daws saib hais tias nws yog tus yeej, cov ntawd yog cov swb. Yog li ntawd mas, qhov uas yus ua tsis tau mas yus pheej lees ntawm yus tus kheej. Vim qhov yus ua tsis tau mas yus pheej niaj hnub hais rau Vajtswv, Vajtswv, kuv yog neeg txhaum xwb. Tswv Yexus twb ntxuav koj tej kev txhaum rau saum tus ntoo khaub lig lawm tiam sis koj xav pheej lees rau Vajtswv tias koj yog neeg txhaum xwb. Thaum twg thaum twg los koj pheej tias kuv yog neeg xwb. Qhov no yog qhov uas koj kev ntseeg pheej tsis muaj, ces thaum koj hais no ces dab tias yog mas yog los mas li xwb. Ces koj kev ntseeg tsis muaj ib zaug li. Vajtswv txoj lus twb tias Vajtswv hu nej ua Vajtswv cov me nyuam, lossis Tswv Yexus qhia tias kuv tsis hu nej ua tub qhe lawm, kuv hu nej ua phooj ywg xwb. Ua li no ces yog koj to taub txog tej no lawm no ces koj paub tias koj nrog Tswv Yexus koom ib txoj sia, nrog Vajtswv sib tsaug zoo ces txhais tau tias cov no yog cov uas muaj hwj chim loj dua ib puas tsav yam huv tib si lawm. Ces txhua yam tej kev teeb meem, tej kev nyuaj siab, tej kev ntxhov plawv, txhua yam txhua tsav no tej no kov tsis yeej koj, kov tsis yeej kuv ib zaug, rau qhov peb nrog Tswv Yexus koom ib lub cev. Ho yog koj tsis to taub txog Vajtswv txoj lus no, koj lam nyeem lam nyeem dhau mus xwb no ces koj tsis nco txog Vajtswv txoj lus hais li cas ua lawm no ces koj xav pheej tias kuv yog neeg xwb, Tswv Yexus yog Tswv Yexus, kuv yog kuv xwb. Thaum koj coj koj lub neej zoo li no ces koj mus tsis tau na, koj yuav muaj teeb meem, koj yuav muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, yuav muaj kev ua tsov ua rog hauv txiv nqaij daim tawv, ntawm txiv nqaij daim tawv thiab hauv txhua txhua yam tes hauj lwm uas koj ua hauv koj lub neej, ces thaum no teeb meem yuav tuaj. Yus cov ua txwj ua nkawm los ib tug yuav tsis mloog ib tug lus, rau qhov tus twg uas tsis muaj qhov no ces yeej yuav sib tawm tsam. Ho yus tej me tub me nyuam los nws yuav tsis mloog yus lus thiab, thov ces yuav ntsib ntau yam teeb meem tuaj, vim qhov uas yus txoj kev ntseeg tu lawm. Vim qhov yus txoj kev ntseeg tu lawm, ces thaum no yus tsis mus kho. Qhov mas yog qhov uas kuv twb hais tag os, qhov uas yus pheej hais tias Vajtswv, kuv yog neeg txhaum. Yus paub tias yus yog neeg txhaum, yeej muaj tiag qhov yeej yog neeg txhaum os, tiam sis yog li cas koj paub qhov twg cas koj tsis hais qhov ntawd. Paub qhov twg mas hais kiag qhov ntawd tias txhaum kiag qhov no ntag, txhaum kiag qhov no, qhov no thiaj yog qhov kuv ua txhaum los txhaum li no rau li no. Tus piv koj mus nyiag luag ib tsob zaub no ces hais tias ib tsob zaub, ob tsob tias peb, peb tsob tias hais kiag npaum hov xwb, txhob mus hais tshaj. Qhov no yog qhov uas koj kho koj kev ntseeg. Tiam sis yog koj tsis kho no ces koj yuav tsis tau txais Vajtswv lub hwj chim ib zaug. Yog li ntawd, koj tig rov qab los kho koj tus kheej. Tej zaum koj tsis muaj kev txhaum, koj tsis muaj kev txhaum hlo li los koj tseem xav pheej los hais rau Vajtswv tias kuv yog neeg txhaum xwb Vajtswv. Qhov no kuj tsis txaus Vajtswv siab na. Yog koj ua li no ces Vajtswv lub hwj chim yuav tsis tuaj ntawm koj ib zaug li os. Txawm koj yog tus neeg dawb huv lawm los koj xij peem lees tias koj yog neeg txhaum xwb no ces Vajtswv lub hwj chim yuav tsis tuaj ntawm koj ib zaug li. Koj yuav tau txais dab lub xwb, tsis tau txais Vajtswv. Thaum koj lees tias koj yog neeg txhaum ces dab los nrog koj nyob lawm ntag. Dab yuav hais rau Vajtswv, ne koj tias yog koj tug, nws tias nws txhaum na, nws yog kuv tug na, yuav yog koj tug na. Thaum ua li no ces koj yuav tsis tau txais Vajtswv lub hwj chim. Vajtswv yuav cia koj los mus ua lim ib chim seb koj puas yuav xav tau Vajtswv lub hwj chim los koj yuav xav tau koj lub hwj chim xwb. Mas qhov ntawm no mas qhov tseem ceeb mas peb yuav tsum nco tias peb yuav tsum ua siab ntev tos. Txhua txhua yam peb yuav tsum ua siab ntev tos, rau qhov ntau zaug peb tsis ceev faj ces peb ua lub siab ceev ces thaum no peb tau txais yam uas tsis yog Vajtswv lub hwj chim, ces thaum no peb txoj kev ntseeg pheej me pheej me pheej me xwb, tsis txawj loj hlob. Yog li ntawd ces uas peb los mus sib tham sib kawm li no xwb. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj tus uas tuaj saib, rau qhov ntau zaug kuv tuaj li no ces uas kuv xav txhawb peb cov kwv tij phooj ywg txhua tus uas muaj muab tej kev nyuaj siab tej kev ntxhov siab lub zog xwb. Kuv tsis tau yog ib tug uas txawj txawj qhia li ces thaum kuv los mus sib tham li no ces kuv tsis thov Vajtswv, tsis thov Vajtswv pab rau ntawm no. Kuv cia li tham thiab cia li xaus mus xwb. Ces koj nco ntsoov li ntawd uas thaum kuv uas yuav xa kuv zaj no tuaj thiab thaum uas kuv xa tuaj lawm ces kuv mam li thov Vajtswv pab xwb. Ces yog li ntawd ces los ntsib koj tus uas yog ib tug phooj ywg li no xwb, thov Vajtswv foom koob hmoov zoo rau koj, nyob zoo.